Ma zo peus c'hoant. Kompren a ra un tamm galleg ivez pa vez. Met te eo e brezhoneg evel-just. Déjà, merci bras dit evit un dra kinniget ken brav, ken founnus, ken sklaer d'an holl. Desket 'm eus me ur bern traoù. Met ar goulenn 'mije c'hoant sevel ouzhit eo va hag Kuzul Sevenadurel Breizh 'barzh an afer petra eo e lod hag un eil goulenn, ba ez eus ket un istor gouelioù mab-den 'barzh an istor-se? Evel-just. Ar C'huzul sevenadurel neuze en deus votet diouzhtu e penn-kentañ miz Gwengolo, da lâret eo omp bet ar re gentañ da votiñ un dra a-du gant ar gerent ma peus c'hoant, hag me 'm boa graet un tamm studiadenn just a-raok evit kinnig d'ar C'huzul sevenadurel o tigas da soñj istor an hent-tilde e berr-tre peogwir 'm boa ket furchet kalz d'ar mare-se c'hoazh met me 'm boa linennoù bras ma peus c'hoant hag hon eus votet a-unvouezh un dra a-du evel-just gant kerent Fañch hag o c'houlenn e vije digemeret an hent-tilde evit an anv bihan quoi. Setu bon graet hon eus al labour-se diouzhtu e penn-kentañ hag an dra-se oa a-bouez ma sant peogwir war-lerc'h zo ti-kêr Kemper bez zo ar c'huzul-rannvro, bezañ a bep seurt tud o deus votet ivez traoù a-evit ar Fañch. Met n'eo ket bihan-tre en deus pleget ar gouarnamant, hein, giz 'meus lâret deoc'h, prometet o deus 'vije un dekred evit renkañ an afer, a-benn ar fin ne n'eus ket bet renket netra. Hag klask em eus d'am berr perak an dra-se, da ma soñj int nec'het gant ar Spagnoliz. Da lâret eo ma vez digemeret an hent tilde evit ar brezhoneg e vez graet ivez peogwir ez eus en euskareg, Pays Basque, met ivez ar familhoù deus Bro-Spagn a zo deuet da chom e Bro-C'hall. Pa teuont da Vro-C'hall o deus an hent tilde peogwir int ganet e Bro-Spagn. War o faperioù ez eus un hent tilde. Núñez da skouer, pe, pe un anv all, Ibáñez da skouer. Hein. Ibáñez n'eus un tilde pa teu da Vro-C'hall da chom. Met e vugale, ar vugale deus ar familh, n'o deus ket droad ken. Da lâret eo, ar vugale zo anvet Ibanez. Setu perak zo familhoù du-hont a zo ivez inervet gant an dra-se, peogwir an dra-se a cheñch n'eo ket nemetken penaos n'eo ket evit ar blijadur reont an dra-se, pe an doare distagañ ar ger quoi. Da lâret eo pe pe lârez Ibanez pe n'eo ket mui Ibanez quoi. Hag Núñez a zo memes tra, eo bet goulennataet deuet d'ar Senat, eo bet goulennataet da lâret eo ma ne vez ket digemeret an hent-tilde, raimfer lâret Nunez, à la française quoi, Nunez. Hein, c'est zo, c'est zo sklaer. Setu an afer-se n'eo ket echu. An eil dra peus goulennet ganin? Daoust n'eo ket ivez un istor gouelioù mab-den, Ya. daoust ez eus ket da vont war an tu-se ivez bremañ. Ya. Ma peus c'hwi oar ar senatour amerikan aet eus ar Californie, kaet 'vez war internet penaos en deus komzet dirak ar Senat e e Californie. Interesant-tre peogwir e Californie o deus droad da zigas tud gante evit displegañ an traoù kwa. Setu Yon eus lakaet tud eus familhoù spagnoliz pe meksikaniz pe tud da lâr penaos evite oa a-bouez ma peus c'hoant e c'hellfe o mab-bihan kaout o anv skrivet, enfin o anv doare meksikan skrivet en un doare propr evit distagañ propr kwa. Hag an dra-se ez eus moaien kaout. Peogwir an afer a ya kalz pelloc'h eget nemetken un dra teknik, ma peus c'hoant. Un afer eo pa lakaez un anv d'ur bugel eo e roez un identelezh dezhañ. Hag an identelezh-se a sav 'barzh tout e vuhez, ma peus c'hoant. Hag setu ma vez soñj a rit hag ni n'eus bet afer deus an dra-se e Breizh amañ, ma 'z out anvet en un doare. Hag dre ma n'eus ket droad skrivañ ar ger giz vez distaget, da lâret eo aze da vuhez pa yez da glask paperioù, pa barzh ar skol ha tout, da anv vo lâret en un doare faos. Da lâret eo bep taol po da rektifiañ an traoù. Da lâret eo n'eo ket giz-se vez lâret, met giz-mañ vez lâret. Hag an dra-se zo un torr-penn a-hed ar vuhez ma peus c'hoant ma n'eo ket anavezet. Da lâret eo an dra-se a ya don 'barzh kalon an dud, a ya don 'barzh personelezh an dud evit bezañ e identelezh personel eo kwa ma peus c'hoant. Hag an dra-se zo a-bouez-tre e c'hellfe an dud evel-just derc'hel d'o anv. Setu ar gudenn memes tra a zo penaos ober pa 'peus tud o tont deus broioù pell giz China pe un dra bennak ha tont da Bro-C'hall. Peurliesañ al lezenn e-giz m'emañ bremañ o deus droad da frañsisaat o anv. Da lâret eo evel-just vo ket skrivet e sinaeg kwa. Vo skrivet an distagadur en un doare tost deus ar galleg. Giz-se vez graet bremañ ma peus c'hoant. Met kudenn Fañch a zo ur gudenn memes tra, disheñvel peogwir e-giz 'm eus displeget deoc'h, an tilde a zo gallek. Kement a brezhoneg, kement a spagnoleg, kement a portugaleg, ha tout. Setu perak difenn deus an dra-se. Voilà, setu un afer, un afer diaes eo quoi. Setu an afer zo da lakaat evel-just war gwirioù mab-den. Setu klasket zo bet renkañ an afer war dachenn an Europ etre ar broioù. Hag an traoù n'eo ket deuet a-benn, n'o deus ket kavet diskoulmoù etre tout ar broioù ha divinit peseurt bro a zo a-enep e vije kavet un diskoulm. Bro-C'hall evel-just, hag an Turki. Peogwir an dra zo war Conseil de l'Europe. Hein. Hag setu atav ar gerioù a zo tu, enfin, an div vro a zo a-enep-krenn ar yezhoù rannvro ha tout, ar re-se a vez kaet atav barzh an dra. Setu ben, 'benn ar fin en doa en Europ pep bro a ra ar pezh 'neus c'hoant gant an anvioù a zigemer pe ne zigemeront ket. Voilà. Ya? Daoust hag-eñ la Cour européenne.